Ano ito? O, tingnan mo bro. Ayan. Cheers. Tingnan mo ganun laki yan yung iba. Tama-tama lang, paksiwin lang. Pambahan mo bukas. Ayan mga bro. Wow. Stick. Lapo-lapo. Peace. Pwede ito, good size na ito, good size. Peace. Pambahan na rin. Lapad mga bro. Mas tanda pa. Tanda pa. Ito. Wow. Stingray. Mas tanda pa. Diyan stingray na. Ngayon, pampain ito bukas na pampain bukas. Stingray pa. Punta. Mama, fish. Yan. Fish tummy. Fish tummy. Yuck. Eat. Gross. Ooh. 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 Look at the fish. How about the fish?